Ja, da gibt es schon wieder Reggae. Reggae mit dem Reggae-Schwein. Da schau her. Der Sonnenuntergang. Ich glaub, der is aa e bissel nei, oder? Das is die Schöttel. Die steht e bissel weiter weg. Das kannt ma ja eigentlich da herstellen, oder? Ich mein, das is e bissel sinnvoller. Ja, Erz. Das weg. Arcstone hammer aa dabei. Das blöde Schießpulver. Steindach. Und dann wollt ich noch Holzbalken. Hammer die? Net, gell? Scheiße. Mal craften. Pass auf, dafür brauch ich Ruddy Canyon Stone. Wo sagt er? Dark Canyon Stone. Ja gut. Irgendwann Canyon Stone, sagt er. Und da brauch ich sogar Eisen. Canyon Stone. Scheißdreck, den hab ich net. Zefix. Ich hab kein Canyon Stone. Aber der Canyon war net weit weg. Da drüben gleich. Ich renn mal schnell um. Und das bei Nacht. Ja, pass auf. Wo war er? Links von mir. Was hammer da? Eine Höhle. Ich glaub einmal, beim nächsten Mal kann ma wieder in die Höhle gehen. Bissel Eisen suchen. Und da los, da spawnen die Viecher. Canyon Stone. Oh, schau, die so. Wie die spawnen. Da hat der Doktor Dust Evil. Muss ich aufpassen. Und eigentlich kannt ich e bissel Saat mitnehmen, oder? Wenn ich grad da bin. Ja, das. Da rum braucht net keiner. Ich nemm einfach mal en Stack mit, oder? Einer gelangt schon. So, was sagt er dann? 76. 97, 98 und 99. Und dann brauch ich noch Canyon Stone. Canyon Floor, ich glaub, den möcht er net. Er möcht Canyon Stone. Hat er mir ganz persönlich gesagt. Sandstein. Dark Canyon Stone. Nehmen wir den, ha? Eigentlich möcht ich ja net die Umgebung verschandeln, gell? Nehmen wir den mit. Der dunkle Canyon-Stein. Was nemmen da? An Steak, oder? Da muss ich e bissel aufpassen. Nicht, dass ich uns jetzt pflück. Das Ziel heißt doch Natur erhalten, oder? Statt Natur zerstören. Das Problem is, das lernen die Menschen aber nicht. Oh. Aufpassen, nicht, dass der da rumkommt. Oh, oh, bin schon fort. Arrivederci. Der wollt mich fressen. Mitsamt die Hoor. Eine Kiste. Wobei, brauch ich nimmer. Ja, pass auf, jetzt werd ich's finden, oder? Das rote Beet. Mal wetten. Nicht einmal. Es hätt mich allerdings nicht gewundert. Das is doch mal immer so, oder? Wenn du was suchst, dann findest du es nicht. Aber wenn du es nicht brauchst, dann findest du es. Pass auf, was wollt ihr jetzt? Also, wart einmal, das da. Eisen, sagt er. Eisen. Oh, 17 hab ich noch. Da, Canyon Stone. Da ma da rein. Sand und Glas. Oder Glas und Sand. Wie auch immer. Na, wart einmal. Ich Depp. Ich brauch doch nur die Balken. Achte. Langen die? Nehmen wir 16. Ab in die Mühle. Ja, grüß Gott. Du Meerschwendel. Ja, wart einmal. Jetzt, wenn ich das mache, dann sieht man die Beleuchtung besser. Ja, wer ist das da? Da tut jemand rumstrawanzen. Ein Strawanzerschwein. Das brauch ich. Und Club of Go kann man auch brauchen, oder? Licht aus. Der Strom ist teuer. Wo soll denn das sein? Eins, zwei, drei. Ja, wer war denn das, hä? War ich das? Ja, wie schaut denn aus? Man sieht e bissel besser, gell? Sag ich mal. Ja gut, das passt schon. Normalerweise sollten da drinnen keine Schweine spawnen. Ich bin ja in meinem Gebiet. Ja, wir sitzen do. Ja, do noch ene. E Minischwein. Un e große Sau. Jawohl. Oh, schau, ein ganz seltenes Baumschwein. Ganz selten. Ja, jetzt is noch seltener. Weil ich's erschlagen hab. Ja, wie schaut denn das aus? Na ja. Na ja. Schaut aus wie Hickspimm. Okay, Ladies. Das is doch erinnert. Wobei. Ja. Nein. Lass ma do drin. Un dann kommt jetzt do her das Ding. Ja, mit e bissel Fantasie sollt des die, weiß net, die Achse darstellen, womit das Windradl dreht, oder? Mit e bissel Fantasie. Ja, es gibt schon wieder Reggae. Ja, pass auf, was tun ma als nächstes? Machen ma das Dach oder die Windradl? Machen ma das Dach. Das is das Schlimmere. Lauter Steintreppen. Pass auf, das könnt ich eigentlich lassen, oder? Das geht mir nämlich nicht aus. Was sagt er? Gib mir mei Dach. Sonst spring ich vom Dach. Ja, das da. Ja gut. Das kriegen ma schon noch hin, gell? Weil ich mein, so e schräges Dach schaut einfach schön aus, oder? Da könnt ma eigentlich das da. Wenn ma da net etwas. Dann hat das en Abschluss. Ja, das da. Machen ma so. Aha. Wo tu ich ihn da? Wobei, scheiß drauf. Herum sieht's ja keiner. Oh, Hirner, jetzt kommt der Pate. Die Rückkehr des legendären Marlon Brando. So, seht das? Langsam aber sicher nimmt das Form an. Und zwar deutlich schönere. Ja, pass auf, die rein noch, dann hätten wir's, gell? Erst einmal. Zumindest für die Seiten. Wir haben ja leider nur eine zweite. Na, warte mal, andersrum. Ich glaub, beim nächsten Mal kann man vielleicht dann endlich mal den Ding bauen, oder? Mein Stall. Den hab ich schon ein paar Mal erwähnt. Aber gebaut hab ich ihn noch nicht. Ja gut, sehen wir schon. Wie es uns halt grad ausgeht, oder? Und ich glaub, zudem kann man noch irgendwann mal ein Fußballstadion bauen. Also ein richtiges. Das hab ich schon ein bisschen ausprobiert. Und das funktioniert eigentlich ganz gut. Was sagt der mei Dach? Scheiße, langt mir nicht. Das Dach langt mir nicht. Aber es gibt Nachschub. Ja, sag mal, ha, diese Melancholie, tu sie mal weg. Ja gut, auch nicht besser. Jetzt kommen die Cheyenne Sisters. Der fix. Das hat mich überdroschen. Bei dem Geklimper hat mich vom Dach gehaut.